Halo, assalamualaikum. Hari ini aku membuat buah pir yang dikukus menggunakan cengkeh. Di suhu yang ekstrim ini, Pekanbaru mencapai 35 derajat Celcius. Masya Allah, dan itu menyebabkan banyaknya anak-anak menderita batuk dan pilek. Nah, kukusan buah pir ini sangat cocok banget untuk mengurangi atau sampai menyembuhkan batuk dan pilek, teman-teman. Nah, daripada minum obat-obatan yang berbahan kimia, bagus sekali ini dicoba untuk anak-anak tercinta kita. Nah, caranya mudah banget. Siapkan buah pir 1 buah, cengkeh 1 buah, dan tempat panci untuk mengukusnya. Lubangkan di atasnya untuk menampung airnya. Kukus selama 20-25 menit. Jadi deh, selamat mencoba.